Singda Dam asi Manipuri gi Kangsubhari ba mafam dagi Singda Turenda Saba Dam amani. Dam asi Imphal dagi 19 km lamna lay. Dam asi National Project Construction Corporation Limited hariba kangbu asina saki. Singda Dam asi India gi oina awangba dam singi manung chanba dam amani. Dam asi gi asang basi 490 meter sangi adugo awangba gi sana 60 meter wangi. Dam asi saba gi pantam di Greater Imphal da ising Fajana Thongam amadi manakna na leriba afamsingda irrigation facility marang kaina Thongam sing. Dam asina konba agriculture land area asi 4148 hectare ni. Adubu aban area pathok thorokwa misi hengalakwa amadi ising sijina bagi chang hengalakwa asina isingi demand hengalai aduna hauji ti dam asi Imphal Valley khaktagi drinking water supply to from oirai. Dam asina thangnaba isingching asi Imphal amasung rural area singda nungtigi oina 16 to 19 million liter per day of water fangali. Dam asi 1975 ta saba hoki aduga sahi kungi matung 1995 ta saba lo sengki. Dam asi saba da rupees 2814 lakh sengki. Manipuri government na Singda Dam asi Singda irrigation project hana lothoki. Dam asi da micro hydro power plant sengki. Aduna hydro power plant asi dagi 225 kilowatt hour electricity puthoki. Singda Dam asi irrigation canal ahum lay. Ahum singchingi asang ba singchi ang asi 7.02 km, 3.85 km, 7.04 km sangi. Canal sing asi dam gi manakta lairiba labu singda labu chimuba singda mating pangali. Canal sing asi da ising gi senbagi chang asi 25 kipset, 20 kipset, 15 kipset oi. Karigumba tourist sing na Singda Dam da tourist spot oina jengba lakpa matamda Imphal dagi Singda Dam yauna lakpa da 16 km sangani makoina lakpa matamda ubu fangani lambi gi nakan khudingda labu ngakta leiba aduga sing na ikoi question gani aduna makoina yengba lakpa gi lambi sisu yamna fajaba maung ama ohali aduga upambi singsu pareng oina marakta hogani. Aduna dam asi picnic spot ama oina mayamna popular oina longnai. Dam asi government na sabagi maramdi ikang tholakwa amadi ising phanglaktaba dagini. Aduna dam asi wet season gi matamda ising asi tungchellaga thami aduga dry season gi matamda ising asi amuk thadoi. Karigino masi tawribasi haiba matamda dry season gi matamda ising phangdaba isingi awaba laibadu fanabani. Adubu ising sizinabagi sang asi hengalakpadagi mafam asigi ecosystem amadi environment akaiba pirai. Singda Dam da ising mayeng tarakpadagi Imphal city amasung manang na lairiba mafam singda isingi awaba nangali. Dam asidagi hana ising asi 18.16 million liter per day pirambadu 9.5 million liter per day piduna hantarakhi. Singda Dam asigi catchment area mafam sing asi semi agrarian vegetation, agricultural land amasung intermountain terrains oi. Dam asigi catchment area asi 25.38 square kilometer oi. Aduga turen sing yauraga agi apunba catchment area asi 36.36 square kilometer oi. Singda Dam asi gi small stream ahum gi maming adudi Singda Karam amasung Irenglok kawu. Singda stream asi Kampongpi district ki changchelaga Imphal West district na northwestern region da laiba Southern subdivision adudagi centharani stream asi Karam village, Wapip village fauduna cheli kadabang dana stream asi makhata na 10 km centharaga Nambun turenda tinki irosambada. Dam asigi reserve volume asi 20 million cubic meter oi. Adubu average storage capacity asi 5.6 million cubic meter oi.